Illuaqqusini arnat ulluat. Hej. Arnat ulluanni Senior Wow aallartippoq. Tamassi pilluaritsi arnat isiginnaartut. Pilluarit. Qujanaq. Ajunngeqaatit. Yes, yes. Soormi arnat ulloqartut? Tassa arnat uagut sorsuutissanerikkaarta. Taamanikkilli, hej, suli sorsuutissaqarpugut. Taama sorsuutissaqarpugut. Yes. Aatsaannguaq allatut oqarsorigaluarakkit. Qanoq? Angutit ulloqarneq ajorput pissutigalugu ullumikkut arnat ulluat. Ukiut ingerlaneranni ullut sinneri angutit ullorimmi. Naa, taama oqanngilagut. Aamma uppernarsaatissaqqinngillat. Isiginnaarluarisi, Senior Wow aallartippoq aasiit ullumikkut alianaarluta. Adam Ivan, kiisa atii puiunngiappakka. Adam Ivan Christian Lukas Markus Lyberth. Lukas Christian Markus Lyberth. Adam Ivan Lukas Christian Markus Lyberth, takulaarumaarparput ullumikkumut sumiissava pissutigalugu allattoqarnikuugami, maani Nuummi meeqqat ornittagaannut paasiniaajartoqqullugit Adam Ivan. Taanna takujumaarparput. Aamma Qillannguaq snescootersuarnikuugunartoq soorlu, ha? Ee, snescootersuar. Snescooterimik taava qanoq ittut, pissanganangaarami Qillaq qanoq snescootertarnersoq. Qillannguaq. Qillannguaq. Taannaasaq torraruloorpoq. Illit naak torragerujoorpat suli? Ila torratsigisaq. Ilumut. Taava aamma Kaapa ullumikkut sulerissavimisa tassa Qajaasa Live. Alianaarluta isiginnaalaassavagut. Arnat ulluanni Senior Wow aallartippoq siullermik. Kinaana siuttuusarpa? Adam Ivan. Adam Ivan. Adam Ivan, Markus Christian, Lukas Lyberth. Markus, Lukas, Markus Christian Lyberth. Ja, uuma taannaasiit soorlu. Aallakaatitat ingerlaartornerani immiussinerit, tassami immiussinerit aallukkiartornerani soorlu piginnaasai qaffakkiartortut. Qanoq pinerpoq quilertanaasalluni Adam Ivan. Eqqaasitsissutigilaassavarput uani oqaluttuaannaqartut piviusumik toqqammaveqarmata. Isiginnaarluarisi. Qait. Tassa iseqqaaratta malugaara majuartarfiup qulaaniittoqartoq. Manna marsilaariartigu. Adam Ivan susutinuna? Paarineqarpugut, ernumassanngilagut, ersinartoqanngilaq. Massakkut Nuummi nuiffiup eqqaaniippunga. Tassa nuiffimminngaanniit taakanngaanniit allagarsigatta ima allaqqasumi. Misigisaqartaratta eqqumiitsunik maani nuiffimmi alakkartilaarusullugit. Igappoq kisimiitilluta misigisaqarnerusarpugut eqqumiitsunik nassuiarsinnaanngisatsinnik. Assullu kalupittarluta. Misiginerusarpaanngooq kisimiikkaangamik pisorpalummik tusaallutit. Taanna oqaluttoqarpaluttarluni alakkaraangamikkulu soqartarnatit. Aammagooq allaffimmi plastikkanneq sequminnikuuvoq sequmissinnaanngitsoq. Aammagooq unnukkut qamani allermi misigisaqapilunnerusarput. Tassa Adam Ivanni naapittussaavara. Isumaqatiginikuuvugut oqarfiginngilara sumorpiaq piniarlutit, kisianni oqarnikuuvunga maani eqqapajaanni naapissalluta. Adam Ivan aakanga. Adam Ivan? Apuuttareersimavutit qujanarmi. Tassa ullumikkut. Ajunngilaq oqaasissatit iserniarta. Adam Ivanni maasinitunngilaa sulernerluta. Tassa sujanngikkaluarlugu paasereertarami. Nuiffimmi maani assigiinngitsunik pisoqartarpoq. Taanna asuleqqartugassaanngilaq. Qanoq allattoqarsimava? Tassa allattoqarpoq malussartarlutik nipinik tusaasaqartarlutik. Nalunngilara. Sallunersutinik paasiniaannarlugu. Tassa maani assigiinngitsunik pisoqartarpoq. Atuisut sulisullu misigisaqartarput. Nikisitsisoqartarput assigiinngitsunik tigussaasunik. Allaat malugitinniaqqusut aseruisinnaasarlutik. Siullermik maani nuiffip inersua tipisiulaassavara kisima. Pisupaluttumik pisaasaqarpunga. Ersinanngillat. Tarnit ukua malugeqqusaartut. Kisimiinngilagut massakkut allaffiit Kangilu misissulaassavarput taqqami pisoqarfiunerusarami. Manna inersuaq annertunerusumik malussarfiuallaanngilaq. Kisianni Kangi allaffeqarfiillu malussarfiunerusarput. Maaniittoqarpoq. Maaniittoqarpoq, isersimaqateqarpugut. Taanna Nikkulaammik ateqarpoq. Nikkulaap ikioqqunera ukiorpassuarni ingerlasimavoq. Massuma nuiffip piginnginneranili maaniissimavoq. Annertunerusumik malugeqquneq ajoraluarpoq inoqartillugulu inersuarmiikkusunneq ajorluni. Kisianni tassa maaniittarpoq Kangimi. Qanna. Qannaasaataassuup aamma inoqarpoq. Matumuuna meerannguaq niviarsiaraq aliasuttorujussuaq malugisinnaavara. Amen. Aallarpoq. Ii, nipeqarpoq. Pisuppaluttoqarpoq. Aatsaam Ivan. Takuara. Takuara. Isigaara illit isinni. Qallunaaq angut timmisartortartuusimasoq. Taanna Nikkulaajusimanngilaq. Taavoq. Kisimiinngilagut. Maaniittut. Arlaqarput. Aatsaam Ivan. Aatsaam Ivan. Ai. Aatsaam Ivan. Maaniffaarik. Oqimaatsorujorujorujussuarmik malugisaqarsinnaavunga. Kamattorujorujorujussuuvoq. Malugeqqunerpaasarlunilu maaniffaarik. Allaat maani inoqanngikkaangat pisoqartarpoq. Aseruisoqarsimavoq. Kanneq taanna eqqaaneqartoq. Maaniffaarik. Aserorsimavoq inoqannginnerani. Tassa oqaatsisinnaavoq taannartaa ilumoormat allammata eqqaaneqarpoq kanneq maani aserornikuusoq. Nikkulaajugaluarulluunniit. Nikkulaajunngikkuluarulluunniit. Maanna maani nunami inuit nunaanni eqqissineq pigeqquneqaleraluarpoq. Maani atuisut. Manna eqqissivoq. Kisianni alleq suli nutaannginnernik peqarpoq. Qait. Aatsaam Ivan. Ila. Qiiammerpunga, haa? Tassa ila piviusumik aallaaveqarlutit. Tassa tusartarpagut. Tassami. Ilaatigut ila immaqa sumi tamaani eqqumiitsunik misigisaqartarpoq. Ja. Tassa Nuiffiminngaanniit Allerminngaanniit saaffiginnittoqarnikuugami inuusuttut alakkaqqulaarlugu. Immaqa healerlugulu. Illit qanoq ilillutit paasisarakku Adam Evanik ilumoornersimaqaluunniit? Uuma. Immikkut piginnaaneqarnersoq. Takunnginnakku tarraqanngitsoq tarrarsuuvoq. Aatsaannguaq? Ja. Immaqami takoqqipallalaarutsigu. Ja. Adam Evan. Adam Evan. Ai. Adam Evan. Ila. Kakka, aatsaat malugilerpara. Ila quilertanaq. Kakka, tarrarsuutik. Taava. Ersineriarluni. Tarrarsuutik. Tarrarsuutik tunuani. Nuilluni. Taava tassa piginnaasaq assigiinngitsorujussuuvoq. Ja. Tarrarsuutik tarraqarnani. Kisianni tunuani uffa ikingartoq. Adam Evanniuvoq taanna. Saneqquttut tarraqanngippat. Ugguunaarlunilu. Kisianni Adam Evanniuvoq. Kisianni Adam Evanniviua. Taava ineeqqami ila tarrikkami alakkarakku peqarnani. Pissanganaq, sapaatip akunnera tulliani Adam Evan Nuiffi healereeraa. Allermiissaagut. Nuiffiup eqqaaniittoq. Ilumoortumik ersineq. Uanga upperinngilara. Illit upperinngilat. Kisianni uanga Uanga misigisaqarnikuunngisaannarama. Uangami aamma. Kisianni soorlu ersitunngikkaluarlunga. Kisianni Adam Evan. Adam Evan ilagileraangakku qanoq tunut quilertartoq. Marsi qaqutigut ajunngittaraaq kisianni Qajasa Live atugaralugumi taavaana Kaapap tamanna qanoq isumaqarfigissamaamita. Ullumikkumit Kaapa sumiippa? Marsi qaqutigut ajunngittaraaq Qajasa Live silarsuanimita. Qanoq ippa? Takulaartigu. Haluukkut! Qajasa Live aallarteqqippoq, ullumikkut sisorartartut, alpinertartut, super-G-rtartut, slalommertartullu assigiinngitsorpassuarnik nukinnik atuisarmata ingammik niugut, tassa taakku niugut. Nukini anginerpaat ilarivaat. Taakkuupput timip sinneranut talitsinnut nukinik avitsittutillu ingerlaartitsisut. Taamaattumik ullumikkut takusinnaavarsi, aamma tusaasinnaavarsi, timmisartut ataavaapput. Sisorarfimmiippunga, qaarpiaani. Takusinnaanngikkaluarlugit timmisartut tusaasinnaavagut. Ullumikkut proteiniliussaagut, protein shake. Aajuna atortussaagut nutaaq. Opgraderilaarnikuuvunga pissutigalugu. Qajasa Live-imi pissutigileqattaaginnavikkamik nutaat. Taamaallaat aamma sananissaa sukkanerusumik kaaviiaartitakkalu ingerlalluarnerussammata. Ullumikkut atussavagut nunatta ernga imeq halv liter. Kokosolie, qaa, Qajasa Live, qaa, aajukua proteinit tassa taakkua eqqartortakkakka. K3, Qajasa 3, kingullermik una atorluarparput. Tassa taannaavoq energi, K1, qaa 1. Minnerunngitsumik sisorartilluni. Qaqortarissat. Soorunalumi sukkulluunniit sutigut tamatigut chiafrø taakku atortuarneqarsinnaapput. Minnerunngitsumik kammalaatikka. Qajasa Live aasaq aasanaallugu nuniannikuuvunga aajukua kigutaarnat qaangajavissorlutik inerissimasut nunatta pigisai tassa qaangajavissoqqap aajukua proteineqangaaramik inersimapput ammalorissuinnanngorlutik. Aallartinnariarta siullermik naatitat ukua atussavagut. Ja, ja. Taamaalilluta. Taakkunnguit. Assa. Ja, ja. Tassa. Sipaassangilas. Kigutaarneq proteiinilerujussuup nunatta pinngortitaani. Taamaalilluta. Qaqortarissat aajukua 200 grammit. Taakku aamma tassa nukinik tunioraajutigaluni nukissanillu minnerunngitsumik. Det giver flad mave. 200 gram. Isortuutissanngilarput una. Qaa kokosolie. Inuinnaalluni ammarnaveernassagaluaqaaq. Kokos. sumulluunniit atorneqarsinnaasut eqqaamassavarput. Kokosolie. Aamma sisoraatinik atorluarneqarsinnaavoq. Sutigut tamatigut sumiikkaluarulluunniit. Kokosolie atorluarsinnaavoq. Taamaattumik kokosolie atussavarput sipaarnagu, sipaarnagu. Qiimaneq inuunermi akuutissanik pingaarnerpaaq. Nummer 2, soorunami pingaarnerpaajuvoq. Qajasa Life. Ukua proteinpulverinnguit, sakkortoorujussuupput tassa. Nammineerlunga sanaarivakka qajasat panerteriarlugit. Taakkua aamma sipaarnagit. Qaa tre. Tipigik. Ja, ja. Aap, nalunngilara eqqarsartusi taamatut. Chiafrønnguit mininneqassanngillat, aap. Taakkuugamimmi aamma napassutissartallit. Chiafrø. Tusaasinnaagissi immaqa King Airinnguaq misilittagaavoq ullut tamaasa. Nunatta ernga pingaarnerpaavoq. Taannalu tamakkerlugu naggataatigut uunga ikisussaatsigu proteiniliarput. Yes. Kingullertullu. Kingulleq pitsaanerpaaq. Qaa et. Tassa taannaavoq qajasat. Inuussutissartaqarnerpaaq. Taanna ingasanaarnagu. Pitsaasorujussuusinnaammat. Yes, eqqaamallugu Qajasa Life kimulluunniit atorneqarsinnaavoq. Meeqqat, inoorlaat, utoqqaallu tassa kikkut tamarmik atugaarsinnaavaat. Taanna qassit minutsertarpara? Aap. Una proteinpulveri qeqqortariartaqarmat sivisulaamik uani ingerlaartissavarput, immaqa oqariarutta minutsit arlallit, immaqa 12 minutter. Utaqqiisaa. Utaqqiisaa, sukisaarsaartoqarsinnaavoq. Tasitsilaarlunilu. Immiussigatta. Qajasianik oqaluttuarilaarsinnaavara, ulluni kingullerni assut Qajasa Life apeqqutigineqallattaaleriarmat, pisisinnaavutit uani saaffiginnillutit. Qajasa Life inuussutissartalerujussuuvoq ilinnut uannut inuiaqatigiinnut nunarsuatsinnut. Inuiaqatigalugu inuunerit annaassinnaavarput. 90 kilo eqqaamallugu katannikuuara, isaruaqarnikuugaluarpunga. Massakkut isaruaqassaarpunga. Unannguaq. Ja, ja. Pulsertikkutsigu, aaskors. Eqqaamallugu qiimaannarluni sunaarujussuaq anguneqarsinnaavoq. Aap, aap. Kalaaliunerput puiussanngilarput kalassillattaartarneq. Ice Cross isumaqarpoq sikunik aserorterigit. Aap. Friskersuaq. Arriippallaaqaaq taanna. Seqalaatsu. Qajasa Life. Malugisinnaavara. Nukissavakka. Ukua niunniittut assut proteinigulersartut. Aalatilaartarlugu. Aap. Maluginiarsinnaavat. Soorlu takuneqarsinnaasut aamma. Kigutaannik isserat. Ja, ja. Taamaalilluinnarluni. Qajasa pulver atorlugit. Qaa et, qaa tre, qajasa kokos, chiafrøannguit minnerunngitsumillu. Kigutaarnat nunattalu ernga atorlugu aajuna proteineq pitsaanerpaarpaarpaaq. Wow. Mamartorujussuuvoq. Aatsaat taama mamartusumik proteinshakeliorpunga. Eqqaamallugu ilissi aamma qaqugukkulluunniit attavigisinnaavarsinga. Qajasa Life, peqqinnartorujussuuvoq, inuussutissartartorujussuuvoq. Taamaalillunilu sisorarneq Nukinik atuingaatsiartartoq. Nukiillu pisariaqartuaannarmata sisorarniartilluni. Ullumikkut ulloq nuannerpallaaqaaq. Qajasilaarfitoq aamma seqernup qinngulerpaatigut minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata. Ulloq nuannersorujussuuvoq. Eqqaamallugu illit ulloq nammineq pigaat. Atorluariuk uanga kanunga inuinnaat ornilaarallartakka. Kaapa. Kaapa kapaala. Ajunngippoq. Ajunngippoq. Illit misilikkusussinnaaviuk qajasilaarfik? Ja. Maanna ilimagivallaanngilara atugarisarnissaa. Ja. Una qaalaariaruk. Suna? Kaapa imaattua. Qajasilaarfik trylledrikke. Taanna. Aap. Taava mikrofon iluaqsaq. Taava misililaassavara tassa taanna akuutissaq immikkuullarissoq. Ima aalatilaareerlunga. Ja. Illit misilikkusussinnaaviuk? Ja. Misilissaviuk? Ja. Illit Misilissavara misilikkukku. Uanga misilinnikuuara. Imersunngilaq ilaa. Qajasarsuaq. Qajasarsuaq. Iluaqutaalarpoq qanoq pineq. Qajasarsunniisalluni. Kisianni usi aamma allattoqarnikuuvoq. Allattoqarnikuummat uanga taanna ajunngilluinnarami. Ja. Ila Uummannarmiukassaat allassimammata. Qanoq? Aana allassimavoq Anton Møller. Adam Ivanni Patty Kelly healernikuugamiuk apeqquserlugu smiley smiley Anton Uummannamiik. Taava assitaliussimavaa. Paasinnaava apeqqutigiga. Tassami ila Adam Ivanninngannermik una. Ja. Taava aana Patty Kelly takuneqarsinnaavoq. Tassa taanna Kelly Familykkunni erinarsortartoq. Patty Kelly. Aana. Adam Ivanniinerpoq. Assigingaarami. Kisianni aappaattut atilersoriaaseq una allaanerullugu. Mutiinerulaarlugu. Adam Ivanimik ima aasarsioraangama taama isikkoqartarpoq. Aperilaarumaarparput. Allaanngikkami Adam Ivan. Anton, aperilaarumaarparput Adam Ivan healernikuuneraa Patty Kelly. Qanormita akissaaq. Antuupajuk, qujanarsuaq nassiussannut, eqqaamallugu aamma illit isiginnaartoq, aamma nassiussisinnaavutit allagarsiivitsinnut, tassa e-mailersinnaavutit, wauwau@knr.gl. Untakin. Ja. Aamma Facebookitsinni Senior Wauwau allattoqarsinnaavoq. Tassuuna aamma allakkat annguttarput uungalu apuullutik. Ja. Hej. Hej. Qillannguaq. Qillannguaq Pajuk. Nuannaartoringaarakku illit. Malunnaq. Ja. Asuluunniit arnat ulluanni snescooter. Illit snescooterillu nuannarisarpigit? Ha? Angutit soorlu snescootertartut. Pikkuilaartarpigit? Aa, soqutiginngilaq. Soorlu. Apeqqutaqqu. Benzin i blodet. Hej. Illit nuannarisarakkit? Nuannertaqaanga. Arnat snescooterillu nuannarisarakkit? Ja, ajunngillat. Soorunami. Okay. Nå, Qillannguaq snescootertarnini takutilerpaa qanoq piginnaasaqarfiginerlugu immaqa taama oqarsinnaavugut. Torrakkuna ilaa. Snescooteri Pajuk. Takuigit? Uanga takunngitsoorpakka. Kisianni massakkut takulerpakka qilanaarnaq. Ilaa. Hej. Takulaartigu. Liverpool, You Never Walk Alone. Suna tamaat periarfissaq ammatippara. Snapchateqarpunga. Qillannguaq. Totalt mange, mand. Millioner, millioner, hej. Snapperusukku periarfissaq ammappoq. Sakiassuak takusarpisi? Joe, Joey. Kammalaatip Joe taasarpakka. Wow, Joe. Ullumi snescootereqattaassaanga. VMAX. Oqaqattaarnianngilanga, ajornartorsiutinik amerligaluttuinnaqinaq. Ajornartorsiut amerlareeramik. Aputaannarmik snescootereqqusaanngilagulluunniit, inerteqqutaavoq. Kia soqutigissaaq, aqqusinermik taava snescooterinnassaaq. Qujanarulerakkit. Tassa. Kammalaatigut aalisarami. Ooriuteqarulorami. Aalisaq qalorerujoornerani paarerujoorlugu snescooter VMAX. Ukua torrannerpaamik VMAX-ilai. 400. Tidsløs. Nutaanngilisinnaanngillat. Taava taanna. Tamatigut aallartittarpoq. Ima maannussuarmi snescooterfissaq kiisannami, arnaq kiisannami. Illoqarfiup tungaanut alakkaalaarluta, Nuussuup manngaatigiunnginnaat. Ikuunaala, ai, kammalaatigut snescootereqatigisartagaa. Aa, mikerulaartut snescooteri. Ai, anginerit. Illoqarfiup tungaanut alakkaalaarisa. Joo, look. Luksus. Kamarrerulungaasattorsuugaluarami. Qernertunnguani qummut qaqiloortoq. Bundgasseraluaq. Oqigisaaruloorlunga. Total luksus, mand. VMAX 400. Taama isigiu eqqaatigaarama arnarpassuit marseruloortut luksus. Taava ingasaasa. Taava suna anguiuk? Angusaqaruloorpunga. Taamaammi aasiit 50 litrimik orsilaariarluta. Snappeqqaalaarluta. Oh, luksus. Benzinagooq tassa. Oqiisa. Sumut sorliinuku? Nitros. Amans qernertoq. Literimut. Masa, kaava 50 liter toqqammeq. Benzinsluger. Qaqortoq Kangerluarsunnguanut. Uanga unnuilaarakkit ukua suli. Siviusalaariartut. Liverpooleqatiga. Takuss! Ei! Isigeruloortorsuaq. Oh, ujuaannaassuup niunna pisimagaa. Jaguars. Pusserujoorpungaas. Alakkaruluulaarli. Kiu arnartai. Come on. Kaila torrapaat snescooteripajuit. VMAX. VMAX 400. Ila. 400 immaqa. Takuammi. Nå. Ilimagivit tassa Kiu eqqaani arnarniariartorami immaqa Kiu ormiinnaat pitsisimassaaq. Immaqami. Taamaalluarsinnaavoq. Kisianni pitoqaat taakku snescooterimut. Snescooterit kakkaak nipitut. Nipitut, ja. Nipitulaartukasiupput. Immaqa GU-mi ilaat ammarsiartorput. Ila. Nå, sunaaffa tassa snescootereqqusaajunnaarsimapput Nuussuumannguani. Tassa taamaappoq Sumiikkami Nuussuumannguaq? Ikani. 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 Nalulaarpa ilaa? Naa. Maani Nuummiutoqaagami. Nalunngilara. Snescootereqqusaajunnaarsimapput. Iqalualinnguaq eqqaani taanna nunaasassuaq akornanni tassani. Mannguaq. Ila. Nuussuumannguaq. Tassa ajunngilaq aamma langrendertartut aamma soorunami unissaqartariaqarput. Kisianni takuuk aqqutiliorsimagamikku aatsaat tassani Qillannguup paasivaa tassuuna aqquteqartoq. Siullermik aqqutigiunaraluarami taava. Ja. Imaalillunga aamma aqqusinik aamma snescootertoqarsinnaasut paasissavarput. Ja, ja, ajunngilluinnarpissaaq. Usornaannarporluunniit Qillannguaq snescooterersimassaaq, soorlu uagut snescooterineq ajorput. Immaqa aperilaarutsigit ullut arlaanni ingasannerulaamik allamukarluni snescooter sanersoq. Ila. Taava takusaqarfigilaarlugu. Soorunami aamma illit tusarnaartoq, isiginnaartoq. Allassinnaavutit, Adam Ivan sumut paasiniartortikkusuppiuk. Qillannguaq pillugu aamma Qillannguup inuunerani paasisaqarnerusukkuit imaluunniit soorlu. Kaap aamma. Qillannguaq sutikkusuppiuk. Imaluunniit Qajasa Live. Immaqa aamma angussinnaavugut inuttaanut. Tassa nalunngisarigatsigit. Taamaattumik ullumikkut arnat ulluanni tamaavisa pilluaritsiaasiit. Ja. Pilluarit. Qujanaq. Ullumikkullu qujanaq isiginnaarassi, Siniuaruup naammassivoq. Eqqaamallugu allalaartarnissarsi. Ila. www.ajuusaarnik.kr.gl. Uunga takiuk. Sapaatip akunnera tulliani takuss. Bye.